हेलो एवरीवन, इट्स अ न्यू वीक, इट्स अ न्यू व्लॉग। आज आपके लिए क्या है, तो आज है हुंडई इयॉन। ऐसे प्रोजेक्ट्स में जितनी मजा आती है उतनी मेहनत भी लगती है। आपने देखा होगा गाड़ी के आजू बाजू पूरा टाइम डेंटर वाज वर्किंग ऑन इट, मैकेनिक वाज वर्किंग ऑन इट, पेंटर वाज वर्किंग ऑन इट, द होल टीम वाज वर्किंग ऑन इट. These are the kind of specialities and expertise is what we carry. All of these things are slightly hard to get locally, but this is what we carry at Mr. Automotive. जो कार आपको अभी दिख रही है, वो कार आउटकम आने के बाद जो satisfaction मिलता है, that is very amazing. And the kind of smile the customer has on his face after bringing their beloved car back to life, that is really amazing and what we really crave for.